Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini ke 19 December lo, pini ke second All Karbi Anglong YouTubers Meet 2021 lo, lasi non neli tame hem pen kebar-ikpo pulo jo, pini ke neli tame excited pigan lo. Karbi Anglong along do-an a-YouTubers atum tame pini chetong longpo pusi. Lasi adim pathik abang ke Taralangso Sengmirjeng achetai along, lasi non neli tame hadak pale dam-ikpo pulo. Lasi hadak le ilitum chetong-ik pin nang. So guys, non si neli dak Taralangso anang kele-ik lang jo. Lapu tame YouTubers atum saidelo jo. Lapu alangli tame YouTubers, lapu ta YouTubers jo. Non nelitum arlo palut-ikpo pulo. So guys, non abang neli jo dak Taralangso arlo nanglut-iklo jo. Lapu kechengsi dak YouTubers atum saidelo, lapu alangli. Kardom, chethan le. Neli men Temeswar Tisso, channel amen ke RCT Vlogs pulo. Hala, next abang ke lapu jo. Nongenghi Vlogs. RCT nelitum chetong. La, la, choro lo, lapu alangli ta. YouTubers eh. Hi, hello everyone. Alangli YouTube channel subscribe dam man dei. Dam man itum. Choro lo. Lapu alangli ke. Hello. YouTubers le, lapu alangli. Neli ta YouTubers lo. Neli pu eh. Neli pone pine lo. Lake mane lake mo jadi. Si dam mali tam pu iga YouTube channel tame ansose ke, ansose la video ma hedi like, comment lapen share ke lapen. Kenangsot ma ke la pu alangli na ke ber dui, ber dui la subscribe ya ke he. Hala abang lo, kenangsot keber pini. Choro lo, choro lo, lapu abang ke Emi Teron Vlogs. Vlogs. Non si nanglelang Dima Hasao pen. Kangsam ongsi yo. Lalo, arni chingtu yo. So guys, lapu dolang ya, inut dolang, YouTubers. Okay. Koson. Hi. Nangli YouTubers, YouTube amen. Neli YouTube amen lake Jirsong K Vlogs pu, neli Dima Hasao pen. So, lalo choro lo, alangli an tame support tame alangli an sose, mane alangli chepakostopik. Lasi alangli a-channel subscribe-ik vek tha. Lalo, alangli. Lapen neli channel subscribe-ik tha. Lalo, lalo. Alanglitum tame yo, an ke hello pen tame yo. Lalo. YouTubers meet pen Dima Hasao pen. Woo! Non nangko abang la-an avelang bon jo nangli ta. Mon mo chetong thubom bo, lasi nanglang thubom mo video. So guys, lapu ni ta nangle alo jo. Kardom. Neli ke Pudang Tokbipi. Nangli channel amen? Pudang Tokbipi pu. Choro lo ni. Vangbomlo jo, YouTubers atum an tame. So guys, yo, Jinu Vlogs nangle alo jo. अभी हम भी दिमा हासाओ से अभी घूम रहे हैं। So guys, ये है जीनू जीनू sir, vlogs sir का view point। Okay, okay. So, बहुत ही अच्छा है। Choro lo sir. Pini ke second All Karbi Anglong YouTuber Meet up. Kadokave YouTubers atum ta vang renti lo, ko kevang itum dolang. Lapen ke pini enjoy pik, kadokave langponbom mo lapen ke channel subscribe lang, subscribe-ik non, don marli. Choro lo sir. So guys, pini second All Karbi Anglong YouTubers Meet kepadoji adim lo dak heno jo. Lake Sengmirjeng achetai lo jo. Lapu an tame YouTubers atum saidelo jo. Neli phi do-an tame lapu YouTubers atum saidelo. Lapu, okay, lapu an tame jo. YouTubers atum saidelo lapu, Jinu sir ta yo. Mane akimi YouTubers mane thanloklo kosonsi. Camera yo tame ke-on nangji pu, lake ya. Lake lapu Jinu akhai sir lo ya. Jinu Vlogs. Dak lo ya. Stand by. Stage abang ya dak heno. Iki nang dudi tete. Ha? Falcon hote. Falcon hote. Oh, ni. Di bhai, di bhai. Guys, lapu yo, netum ta nangle alo jo. Jo, ding eta. Anda pangthir loklo yo, malomso pen lo de chenglappo. So guys, yo lapu, netum ta nangle alo jo. Ake ya. Pini chetong cheng lo. Pini chetong cheng. Aro pikar lo. Toi ni mek jeng khete ano. Mane jipi jipo be chetong chengpo. Nalo kene lo, nang elong. Kevang tangsi onglo jo. Lapu netum ta vang lambak lo jo. Lapu ta lo ya. Yo lapu ik mondir so ta nangle alo jo. Si dai ho, neli ke lam ta neli thek-o, dai ho bonchalo. Hala, singer han paklang hala han jo, singer han. Paklang lo jo. Sel, mesti lo. Lapu ke jo, ni lo jo. Ni manim ka kopi ya. Alun dun pichong ta. Non lom nang, non lom album hala. Ano hichira alun ha, lun chong ma. YouTubers inside le ya. Lun chong ma. Non akimi ha. So guys, non ke yo, apo tipi atum damang lo, John Nixik family. Lapen ke Jinu Vlogs, never give up. Never give up. Apo yo, non sab YouTuber atum chetong sar lo de ya. Choro lo.